Hais nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ces xws li tias kuv zov me nyuam na yom, kuv zov me nyuam ces me nyuam tsaug zog li no na, ces kuv tsis ua dab tsi thiab na yom, kuv tsis ua dab tsi thiab, ces xws li tias tsis muaj tus thaij kuv na yom, tsis muaj tus thaij kuv ces kuv thaij kuv xwb na. Kuv thaij kuv xwb ces nej pom kuv tsis tshua zoo los nej ho zam lub txim thiab, vim yog tias ntawm peb no ces thaum ib tag kis no ces ntuj yeej ci ci tim npoo ntuj na yom, ces kuv thiaj li ib yam li hais tias nyob tsev zov me nyuam mus mus los los li no xwb ces kuv los nrog nej hais lus rau saum no thiab los hais nyob zoo rau nej txhua tus na. Xws li ntawm no ces yog peb cov taum dais na yom, no na, ib re ib re li no na yom, ib re ib re li no. Ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua los yog tias nyob rau saum YouTube tsoom saib saib kuv na yom, ces ntawm peb no ces kuv niam cog los ntau ntau rau saum no na, cog los ntau ntau rau saum no lawm os, ces kuv ho coj peb mus saib nram txoj kev na, nram txoj kev os. Kuv zov me nyuam xwb ces kuv muab yees rau nej nrog kuv saib ke nej ho zam lub txim. Txhua zaus ces kuv yees ces kuv yees ib yam li tias kuv yees tawm xwb na yom, kuv tsis yees, kuv yees tawm, kuv ua hauj lwm xwb ces kuv tsis yees kuv tawm kuv na yom. Ces hnub no ces kuv ho yees tawm kuv na, ces kuv coj peb mus, ntawm peb no ces tsheb loj mus mus los los na yom, tsheb loj mus mus los los ces nej zam txim thiab, kuv ces kuv ev me nyuam tas li no xwb. Me nyuam sawv ntxov na yom, sawv puag thaum 6 sij hawm ces rov qab yuav tsaug zog lub sij hawm kws tsaug zog lawm ces nws rov qab tsaug zog mus txog 9 sij 10 sij nws mam rov qab sawv na yom. Ces ntawm no ces kuv niam kuj cog los ntau ntau, muaj qhov dev qhov dev li no na, qhov dev qhov dev li no, ces kuv ho muab yees nej nrog kuv saib ke xwb los nej ho zam txim na, nej ho zam txim thiab os. Ces xws li tias ntawm no no ces ntawm peb tog tsev kiag na yom, ntawm peb tog tsev kiag thiab, ntawm peb tog tsev kiag ces kuv thiaj li muab yees yees li no thiab. Ces nej ho mus nrog kuv saib ke peb lub vaj zaub na yom, kuv niam thiab kuv tus nyab nkawd thiab kuv tus txiv na yom, kuv tus zov me nyuam ces nkawd peb leeg ne nkawd ua na yom. Tab sis ntawm no yog ntawm lub tsav kuam su kuv yeej mus tas tas los na, ces nws mus muaj ntsis qig qig na yom, ces mus tshiab tshiab li no ces nws tsuam tsuam saud ces kuv mus qig qig kuv nyo nyo los nej ho zam lub txim na. Ces xws li hais tias peb cov zaub na yom, xws li peb cov zaub ces nplawg ntia li no na. Ua, kuv niam tseem tab tom cog li ib txoj txwv lwg, tseem tab tom muaj muaj txwv lwg no thiab na, muaj ib lub txwv lwg me me ntawm no thiab. Kuv tus nyab thiab kuv niam thiab kuv tus txiv lawv thiab na yom, ces nkawd ua zaub mos mos li no lawm na. Cov no ces yog zaub tsib qaib, cov no ces yog zaub tsib qaib na, peb hu ua zaub tsib qaib, tsis paub nej lwm lub teb chaws hu ua cas tab, peb hu ua zaub tsib qaib. Cov no peb hu ua zaub ntsuab, cov ntawd peb hu ua zaub ntsuab na, ho cov peb kaum mus ntsuab ntsuab dub dub tes pem ces yog peb hu ua zaub qaub no na yom. Kuv niam muaj muaj zaub, muaj muaj nplooj, ib yam li tias muaj muaj nplooj qos ntsev nplawg ntiav tej no, kuv niam cog cog tej nkaj no na. Kuv niam cog cog tej nkaj no thiab, kuv niam muaj muaj tshuaj nplawg ntiav li no. Cov no cov kws ib yam li tias tej zaub no na yom, tej zaub no mus txog tej no, txog tim tej no ces puav leej yog cov yus tua qaib es yus coj mus tsawg qaib noj na. Yus coj mus tsawg qaib noj, muab rau cov kua qaib mas qab tshaj plaws li ne lawm na. Ces nej lwm lub teb chaws puas muaj? Kuv niam ces kuv niam yog cov Hmoob laus laus thaud lawm ces kuv niam twb muaj li 70 80 tawm xyoo lawm ces kuv niam kuj cog cog tej no puav leej yog, cov no tsis yog zaub na yom, tej no yog tshuaj xwb na. Tshuaj ib yam li tias tshuaj ntsuab, tshuaj zoo mob, tshuaj zoo, ib yam li tias tshuaj zoo mob lees, mob txha, mob plab, ib yam tias tsaug tsaug noj tsis taug mov, tsis qab los noj mov ces kuv niam thaum twg yus tua qaib ces yus muab me ntsis rau cov qaib los yog hais tias yus tsis muaj qaib tua los yog tias yus yuav tau ib qho nqaij xwb los yus txawm tias yus tab maj muab ib qho de me ntsis ob peb hauv nplooj los yog ob peb lub ntsis coj los rau rau cov kua nqaij, tsis hais nqaij qaib nqaij npua los yog tias nqaij nyuj nqaij dab tsi los yeej tso los tag nrho na. Cov nplooj liab liab no na yom, cov nplooj liab liab no mas zoo tshaj plaws li na. Cov nplooj liab liab no mas zoo tshaj plaws li os. Ces kuv ho zov me nyuam xwb ces kuv ho coj nej mus saib ua ke xwb los nej ho zam lub txim thiab nej cov txhawb txhawb kuv na yom. Nej ho txhawb txhawb kuv ces nej ho mus saib saib thiab nej lwm lub teb chaws muaj tsis muaj ces nej ho tiv tam tuaj qhia kuv paub na. Ces zoo, ces kuv ho muab yees nej nrog kuv saib ke peb lub niag vaj me me li no xwb os. Ces xws li tias kuv ho muab yees yees li no los nej ho zam lub txim thiab. Kuv muab yees mus mus los los huv tog vaj tog tsev li no los nej zam lub txim na. Kuv niam mas lawv yog Hmoob laus lawm mas lawv cog cog tej no lawm. Kuv niam mas kuv tsis paub xyov kuv niam cog cov no rau dab tsi li os. Cov no mas kuv tsis paub, kuv niam cog ntxov ntxov puag thaum yus tseem nyuam qhuav tau li 15 16 xyoo kuv niam yeej cog tus no lawm na. Kuv niam yeej cog tav no li na. Kuv niam yeej cog tav no li os. Ces thiaj li muab yees no nrog kuv saib ke los nej ho zam lub txim thiab. Ntawm no no ces yog kuv tus hlub, kuv tus hlub ces tseem tab tom mus rau pem hauv vaj na. Tus hlub tseem tab tom mus rau pem hauv vaj, tus hlub mus saib zaub no na yom, mus saib zaub na thiab. Nws tseem mus tsuag zaub no na. Yuav kuv tus hlub mas mus mas yuav qaug yuav qaug li thiab tiag. Nws mus tsuag zaub na. Yees nej saib ua ke os, kuv tus hlub mas nws nquag nquag tshaj plaws na. Leej twg tus txiv nquag nquag li no mas yus ua tsis ua los nws ua tag li xwb. Thaum yus pom mas nws yeej ua tag li xwb ces nws mus ua nws ib puas tsav yam hauj lwm los txog los nws tseem los tsuag zaub los tshib zaub. Tej thaum tab maj tej thaum nws tseem mus tshib nws tseem coj los tshem tej ua si ne yom. Ces zoo nkaus ib yam nws ib tug txiv neej tab sis nws ua hauj lwm poj niam xwb na. Nws ua hauj lwm poj niam xwb. Nej cov txiv puas zoo yam kuv tus, yam kuv tus ces nws ib yam li tias nws muaj qhov tias nws nquag ces qhov hauj lwm nws ua tag li na yom. Qhov hauj lwm sib hauj lwm hnyav thiab hauj lwm ntau hauj lwm tsawg los nws ua tag li na. Ces ho muab nej nrog kuv saib kuv tus txiv tsuag zaub li no. Nej lwm lub teb chaws nej hu li cas, peb ces peb tias tsuag zaub no na. Nej muaj ib txhia mas nej tias yws zaub, nej muaj ib txhia mas nej tias tso dej rau hauv zaub, ho muaj ib txhia mas tias tsuag zaub no, tab sis mas peb yog Hmoob Sib ces peb tias tsuag zaub no na. Ces peb tso dej ntawm tus kaig no na yom, peb tso dej tim tus kaig ntawd los ces tso no ces ib yam li hais tias nqa mus mus los los na yom, ces nws muaj qhov hais tias sab sab yus thiab yus nqa tsis tau npaum twg mus puv lub vaj ntawd ces kuv tus txiv lawv thiaj li ua, kuv tus hlub na yom, kuv tus hlub lawv thiaj ua li ua txauj nyuv no na, kuv tus hlub thiaj li ua txauj nyuv no coj los, txauj nyuv dej no coj los ywg na yom. Ces yus tuav kiag, yus tso kiag dej los xwb ces yus tuav kiag lub hauv dej ntawd xwb ces, lub hauv nyuv dej ntawd xwb ces nws yeej los kiag li ces yus tsis tas nqa mus mus los los na yom. Ces ho saib kuv tus hlub tsuag zaub ua ke. Nej txhua leej txhua tus ho los nrog kuv saib kuv yees video ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tsuag zaub li no xwb los muab yees rau nej nrog kuv saib ua ke los nej ho zam lub txim rau kuv thiab. Ib yam li tias nej cov tsoom saib tuaj saib saib kuv los yog tias nej cov nyob txawv teb chaws los yog tias nej cov nyob nrog peb lub teb chaws Nyab Laj no nej cov caum kuv ua ntu zus lawm, cov tsis tau paub kuv los yog tias cov paub kuv los ho txhawb nqa rau kuv thiab ho mus nias đăng ký lub tswb rau kuv na, mus nias đăng ký lub tswb rau kuv thiab ho mus chia sẻ bình luận kuv cov video thiab kuv thiaj li muaj siab tawm rau nej saib kuv mus txuas ntxiv na yom. Kuv tseem tawm ntau ntau rau nej nrog kuv saib ke thiab. Txawm tias kuv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev xwb los kuv ho muab yees los nej ho zam lub txim thiab na. Es nej ho los nrog kuv saib thaum kuv yees kuv zaj video thaum pib mus txog thaum xaus na yom. Ces kuv ho thaum xaus lawm no ces kuv ho ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus tsoom saib os. Na, kuv tus hlub ces nws tsuag zaub li no na yom, kuv tus hlub ces nws tsuag zaub li no. Ua yuv, ua mus ua pem hauv lawm thiab tiag. Kuv tus hlub hais tias, kuv tus hlub hais me me, kuv tus hlub hais deb deb xyov nej puas hnov, kuv tus hlub hais tias tsuag li ntawd mas zaub mas zoo kawg li no na tsoom phooj ywg na. Yog tib neeg ua tas laus mas tas laus tiag tiag. Ib tsoom phooj ywg, kuv tus hlub mas ua tas laus tshaj plaws na. Xyov los tsuag zaub xwb los mus ua las voos hauv vaj zaub ua si thiab lauj. Ntsia lawm, kuv tus hlub mas tsuag zaub li no. Nej puas muaj ib tug txiv neej, ib tug txiv tsev tsuag zaub li no? Cov ua tas laus dhau li os, zoo dua dhau mob plab os. Tsoom saib, nej ho zam lub txim thiab, vim tias kuv tus hlub ces nws tas tas laus na yom. Nws yog yam Hmoob mas tsis tas tas laus ces nws ua tas laus xwb los nej ho zam lub txim na. Txawm tias kuv muab yees ua ntev zog lawm los Kuv xav kom nej txhua leej txhua tus caum caum kuv ho los caum caum kuv tus txiv wb ho mus pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube thiab na yom. Tseem ceeb tshaj plaws nej mus pab txhawb nqa đăng ký rau kuv tshooj YouTube hu ua Mai Xeem Thoj Channel no na yom. Yog tias nej txhua leej txhua tus tsis nco qab kuv tsis hais saum Facebook los yog tias saum TikTok los yog tias saum YouTube na yom, los yog tias nyob saum neej kiag los nej yeej pab txhawb nqa kuv tas li na. Es thov kom nej txhua leej txhua tus mus pab txhawb nqa kuv thiab. Ces xws li tias peb lub vaj ne yom, nws dav li no na. Kuv ho muab yees li no. Nws kuj dav li no ne yom, nws kuj dav li no ces thiaj li ua zaub rau pem hauv na. Ub, deb deb ces nws muaj ntsis tsau tsau lawm thiab. Me Eej, tshuav li ko xwb los mas? Los. Ces nej ho los nrog kuv saib ke thiab na. Tej txiv neej no ces tsis ua hauj lwm ces nyob tsis tau li na lawm na. Yuav cov neeg nquag nquag ces li no ntag yom. Mus ua hauj lwm tom nrau los mus kiag tsheej hnub lawm, ho lus ua hauj lwm vaj tsev los nrog yus ua tag li tag li ua hauj lwm li no na. Tab sis thaum yus nkeeg tuaj yus hais npaum cas nws tsis ua li na yom. Tab sis thaum yus nquag tuaj lawm ces yus kom tsis ua los nws kuj mus ua li na, tab maj mus ua tag li xwb na. Tam sim no ces nws los tsuag ze ze cov nram no, los tsuag kuv niam cov tshuaj na yom, cov tshuaj kuv nyuam qhuav hais tas los na yom. Nws nyob rau pem ces nws ho tsuag tsuag rau nram no lawm ces sim no nws rov qab los tso ntawd ces nws mam li tsuag na. No, peb lub vaj ces zoo li no. Saib nws tsuag tsuag zaub tag, nej ho zam lub txim rau kuv, saib nws tsuag tsuag zaub tag seb nws ho mus ua dab tsi ntxiv na yom. Ces xws li tias kuv thaij thaij nws ces kuv twb tsis tau thaij kuv ntau pes tsawg thiab, vim yog tias nej muaj ib txhia kuv tias ua cas kuv thaij thaij video kuv tsuas pom thaij txhua qhov xwb kuv tsis thaij kuv no ne yom. Ces sim no kuv thaij kuv thiab nws na, kuv thaij kuv thiab nws nyob rau ntawm no. Ces sim no kuv thaij kuv thiab kuv thaij nws thiab kuv thaij kuv tus nyab thiab kuv tus nus tus me tub es pw, tag kis sawv ntxov ntxov thaum 6 sij ces rov qab pw na. Kuv tus hlub no, me, ua cas koj ho mus tsom lub, koj ho mus ntoo lub iav no thiab? Ua cas koj muab tus no koj ho hnav tsho paj thiab os? Nyob zoo txhua tus, tus no kuv tus hlub, koj nyuam qhuav mus twg los me hlub? Kuv mus ua ntaub ntawv yuav mus kho mob rau teb chaws. Yog na, kuv tus hlub ces kuv tus hlub hais li ntawd na yom. Ces ib yam li tias nws lub qhov muag me ntsis mob mob ne yom, ces nws mus ua hauj lwm ntaub ntawv los ces nws mus ua hauj lwm, mus nyob mus kho nws lub qhov muag no ne yom. Ces kuv thiaj li zov me nyuam ces kuv thiaj yees video. Ces nws ho los nrog kuv yug yug zaub thiab los nej ho zam lub txim thiab. Ces wb niam txiv hais lus nyob zoo rau nej txhua leej, peb mam li sib ntsib dua me. Hais lus nyob zoo rau txhua txhua tus. Kuv tus hlub hais li ntawd na, tab sis nws hais lus xwb na, nws tsis tshua nyiam tawm pes tsawg, ces nej ho zam lub txim thiab. Es nyob zoo rau nej txhua leej os, peb mam li sib ntsib dua na.